jadi aku itu mau buat slime dari tepung tanpa lem atau gom atau activator. Oke. Jadi bahan-bahannya ada di sini ya guys. Udah tepung tapiokanya, jadi kita sekarang taruh air panasnya ya guys. Tambahin air panas. Oke, kita aduk dulu soalnya airnya masih panas ya guys. Oke guys, tambahin tepung tapiokanya ya guys. Ini udah semakin menggumpal. Jadi guys, aku kasih baby oil ya udah. Oke guys, slime-nya udah jadi guys tuh. Oh ya guys, jadi ini slime-nya udah jadi aku mau kasih pewarna dulu ya guys. Oke guys, udah jadi warna yang biru banget, bagus.